สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Home Cooking by On วันนี้ออนจะทำเมนูสำหรับชาวออสซี่ที่เขาทานกันบ่อยมาก เพื่อนๆเดาได้ไหมคะว่าคืออะไร ใช่เลยค่ะแฮมเบอร์เกอร์ไก่ค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ So to make a chicken mince burger we need chicken mince 500 grams, some brown onion chopped, breadcrumbs, some cheese, 5 eggs, and season with pepper and salt. And I'm gonna use garlic infusion oil. Okay, let's get started. I'm gonna add some chicken first. Some onion. Breadcrumbs. Some cheese. And egg. Pepper, salt, and 1 tablespoon of garlic infusion oil. Now we're gonna mix them up. Okay. Okay, it's too runny. I'm gonna add more breadcrumbs.